Ingdeng plikep ASDC mahang kethek arni number troksi Kopli constituency Kheronia mithang sai hemalong kitalon pon. Ada porphai kepa porpen district committee ASDC amepu sarsing tipensi ASDC lama pangjar pono lapen lama pangjar derapi ratpi ame padupong. Bangso me Kopili ASDC constituency committee amithang party sai hemalongsi paduponsi ASDC puan sose kachipang tang ponja puthaksi arsik jitpen chingwai chingsai padupon lapen ASDC haningkan kon pendone ke claim kedam aphur ki molam thi chethan ponsi inurinut pen lamthi jai ponenti bangso phithu pherangkia mai ingnipon labangso pherangkia mai long sarsing leng sarsing ti polling ti kathar ramsing tobi KSMA photum chetongdonsi me RDGP ponenti Jasimet ASDC KAAC KNCE Principati Piponsi Hemprek ke hang akache song bangke piningkan pikep an artanang pleng dera pit pusita 95 aningkan pas April ni department hongkep MOU che tok pen itungwan lo sita hemprek long le det langa potsi puthot la bangso hemprek ke hang la amsu se kapang tang pon thunang jelam thema thaponsi ASDC Westcar Benglong District Committee kini Jasimet President agi hai sarsing pi Secretary Paul ke hai Principati Piponsi pen pulitum kaduk wek hai ramsing tokbi karbushar le song general secretary pendanglok da ASDC KAAC songja tumche tongpen Kheronia long pini la nikan pikep ASDC songam hangke tegarni bangke talon pon lo la si la bangso nikan pikep katalon pon long pop abangel anke joy ki kali la so nikan pikep bang bong jasemet hemprek long nangji pu akache song long penang ASDC KAAC KNCE asongja ke hai pitum apran ke dam dulo la pen hala hai atum apran ke dam la bangsu ali asonsi la pen ke karbiang long ratum sami u iran re kache song pen ali asonsi 95 belitum department hong kep MOU chetok pen chiwan lo hala ke rada phan kapa mang huji phan chot la ke jotson be amithang jongjung ali farman la pen jotson be ari ar vr e ja ke to dun prong ja ka dalal du hala su bang throk pho dalal atum amithang apok aparman kerengji atuwar kaciri i phansi ASDC flag bangke otpondong na mahadage rata manghudunde dernei labang kriari tumpu bangke ani la solam aphang ta puni tumge pase taket lo Westcar Benglong district pena bangke resolution da dulo la penge Central Committee phanda phong ta written da pachini lo la bangke je ASDC penala EPSLC NGO la bangke a alliance mo si chokchi kupima IPSLC amasi NGO pusita target bangalake IPSLC tu ke thak dunji pasi BJP tu ke seng lapen IPSLC NGO ke seng hoda mata BJP tu se arjab dun prok lage la si nili tum ke la si non ta pulo lake ASDC IPSLC alliance bugali la tum hagi punei bangke forum for BJP la nili clear si pulo Johnson Bepen hala NGO tum ke lake forum for BJP la si hala so forum for BJP longke ASDC Westcar Benglong puchot kali ASDC tum si che don dundi link BJP a party mare Benglong Thomas Council a CM Tuliram Ronghang fansi alui sarpo aman peng pen kachupa bang chupa chenglo la bangke ning duglo niltum ASDC KAAC KNCE hin benta jel alangli phan asonson kedam tang ahut busame thek long nilang समय पिने बंके जे जॉनसन बे किजापोन ASDC पार्टी बंके BJP एजेंट पुपिनी आनी बंके कार्बियांगलों औरत तो बंके थेगलों फ्रोंगलो थेगलों दाकलो लासी थांजो फ्लोरलो लासी मिलितुम कार्बिलो चली असोंग हिन पेंता के जोंगदुना को के पुदुना को बंगलालो ASDC पार्टी के जॉनसन बे प्रॉपर्टी गली अहमपुटी गली ASDC के Karbianglong arat atok anu kido arat kiduk det keboy det hemprek kachi hang nangji asong kachi pangtang pu party lage sitame pinia ni bangke alang itum jungjung methang jungjung asong a party asong si pinchong jar bangke ningduk lo lapen pini ingdeng plikep Diphu klablong ingdeng plikep labangso katalon Keplang kecok kataran long bang BJP CM lo alang liphan kacohang kacoha bang ke lage manghume me alam Kheroni pen mohanteron Karbinglong live